Good morning everyone. So this is my bank account simulation. Now this program is just a simulation for our bank accounts. So without further ado, let's get started, guys. Okay, we have here an objectives. No, first we have here by the end of this presentation, we will be able to implement encapsulation and property validation in real world. And the next slides is we have here wait lang we have here in instructions, guys. Create a bank account class with the private fields, account number, balance, public methods, deposit, withdraw, and get balance. So we are going to make a public method na deposit and withdraw and then get balance, and then after that we have to validate those rules. No, we have to prevent depositing negative amounts. Like for example, if we deposit negative amounts, dili siya valid because wala may amount or balance, no, na negative. So it's always a positive dapat. And then prevent withdrawal if balance is insufficient. No, kani sa prevent withdrawal if balance is insufficient, like for example kung ang balance nimo is 500, then nag-withdraw ka ng 700, so mulugwa is insufficient balance. So pasabot kuwang animong balance para maka-withdraw ka ng ingato na amount. And then we have to test with different transaction cases. Okay, so next, so ang atong output dapat, like for example here, the console output should show both successful rejected transaction. Example, ang atong gate deposit 500, successful siya because ang atong gate deposit is positive numbers, tama. And then pag-abot sa withdraw, withdraw kita ng negative 100 na meaning to say na dili siya valid because negative ang iyang amount. So it always be a positive dapat para maka-withdraw ka. So ang gihimo niya kung ito ang user is mag-type na o mag-withdraw ng negative 100, i-reject tong process, no, iyang i-reject because dili niya na-meet tong atong condition na kinahanglan positive siya. Okay, and then we have here a withdraw 700. No, dili po sa i-reject siya because ang atong gi-deposit is 500, then ang atong gi-withdraw is 700, meaning to say ang atong current balance na 500 is dili siya enough sa 700 na atong gi-withdraw. So inga na ang atong program, no, ang atong flow sa atong program. And then next we have here a import. Wait lang guys we have here a import java.utilscanner, no. So there is we are just it is important not to import the Java utilscanner to allow users not to input data. So here we are always remember guys na ang inyong file name and then ang inyong class name is always be matched because kung dili sila mag-match, it automatically runs an error, no. So we have here a bank account, no, and then we have here a private fields which is amounting string account number, no, and private double balance. So kani gi-private nato para dili nato siya dili siya ma-access or like naka-private siya, dili nato siya ma-access kung dili nato siya tawgon. Okay, so here we are just making a constructor. So ato lang siyang bank account which is ang class name, ato siyang kopya kay mas dayaw na ang ato po diri constructor is match pud sa atong class name para di ta maglibog. And then we have here a parameter string account number and double initial balance. Okay,
kaning account number is just your account number, no? Like for example, ang imong account number is 8675 ana, and then there is initial balance is your current balance. So kabutang this account number, that account number is equal to account number. We are just simplifying that this account number is equal to account number, no? And if the initial balance is greater than 0, that balance is equal to initial balance. What do you mean by that? Kung ang ang gi-input mo kuno na balance or imong current balance is greater than or equal to 0, meaning to say is positive siya. 0 up to no, else daw is system out the print error initial balance cannot be negative. Meaning to say, di ba kaina nga ni is all positive because greater than the 0 or equal to 0 is positive. So, mao ni siya, iyang ikuan ang balance is equals to initial balance. And then, else daw if kung dili kuno positive ang atong input, meaning to say, it will run an error here, or ang iyang ikuan, ang iya ini-execute ining atong else statement, which is here, error initial balance cannot be negative and setting balance to 0. So, ang imong balance is mahimo siya 0. If you input negative, kuan gyapon siya into a 0. But na message diri na error initial balance cannot be negative. Okay? And then next slide. And there we are here sa deposit method, no? So public void deposit. So we are just depositing, no? So we use a double here amount. Double lang atong gigamit because we are using a decimal numbers, no? We have here a parameter amount, and then if amount daw diri if ang atong amount na i-deposit is less than or equal to 0, meaning to say error cannot be deposit or 0 amount. So meaning to say ang amount daw nato na gi-input is negative siya, dili siya or less than siya sa 0, di ba? Less than sa 0 katong mga negative numbers. So amoy nang iya i-execute kaning atong if statement. Else daw, pero kung ang imong i-input is positive, balance plus equals amount. So meaning to say katong balance nimo, like for example, you have a 0 balance, nag-deposit ka ng ingana na amount, like for example 100, so your current balance now is 100. And then system that outprint line deposit plus amount new balance. Okay, makabutang diri kibali ang input nimo di ba 100, and then ang ang iyang print out kaning deposited 100, and then new balance is equals to your balance, which is 100 na nimo balance. Okay, and then sa withdraw we have here public void withdraw, and then na ipod iyang parameter also na amount gyapon. If daw ang amount dato is less than or equal to 0, meaning to say negative. Okay, ang iyang i-print print out kaning error withdrawal amount must be positive, no? Kay ang negative man ang imong input, so mulugay ni siya ng warning or error. Okay, and then else if daw, if our amount is greater than balance, what do you mean by that? Kung ang imo kuno amount is kuan ko na siya, dako siya sa balance na atong kuan, ang iyang i-run or ang message na mulugwa is error insufficient balance, meaning to say like for example we have a amount or we have a balance na 100 gaina, then kuan kita na greater sa atong balance, like for example ang atong amount na gusto i-withdraw is 200. So di ba ang 200 is not greater than di ba 200 is greater than balance, so meaning to say ang iyang ikuan ni na message ining error insufficient balance. And then next is we have here else statement. Now kung dili negative ang i-input, o dili kung ang amount na i-input is negative or ang iyang amount is dili siya greater than balance, mao ning iya
ang execute. Ang balance minus equals amount. Like for example, we have 100. And then, ang amount na gusto i-withdraw is 50. Di ba ang 50 is dili siya negative o dili po siya greater than balance. So, ang himuon niya is 100 minus 50. So, unsa na kanana ang iyang result, di ba 50. And then your current balance now is 50. Then i-print out that withdrawn amount, which is katong imong gi-amount na withdraw, which is 50, and then new balance katong balance na nimo, katong gi-minus na nimo ang balance sa amount, which is katong 50 na pod. Withdraw mo 50, and then your balance now is new balance is 50. And then ngani sa withdraw method, okay, sorry kay wala na ako makuha, no, naka-comment lang siya, but diri pod sa withdraw method, nagusbo na siya, nagdoble na. Okay, so ingara siya sa withdraw. Okay, just next. Ade sa getter for balance, so we have here public double get balance. So ang atong gigamit na data type, no, is double, meaning to say ang numbers is naka decimal, no, and then we just get a balance. That's why we return here a balance ngani sa inside sa iyang method. Now we're just getting what the value of our balance. And then getter for account number, kani is we're just getting the account number, no, that's why your same sa get balance, we're just getting the get our account number sa users kibali na ilang, di bali mo import ang user ng iyang account number, so iyang i-return tong account number, amo ito i-get lang niya. Okay, gets. And then we have here a public static void nga di magsugod magbasa ang imong code, no, katong nauna maura to mga method na kuan para mo function, may functionality ng ato diri, di ba? Kay kung ingani lang sila, wala ilang functionality, murag kuan lang siya, wala iya good kapuslanan. Okay, we have here scanner SC is equal to new scanner system.in. So mao ni siya, it depends on you kung unsa gamiton niyo, kung SC ba or anything, but here sa akong kuan, sa akong code, I'm going to use SC, no, for inputting, no, SC ang akong gigamit. And then system.out.print, mao ni siya mag-enter ng number, and then kading account number ako siyang i-store sa account num is equal to next line, and then system.out.print is equal to enter initial balance, no, kung unsay gusto nimo balance kibali or initial balance. Like for example, gusto ko 500 na ako initial balance, and then i-store ko siya sa double initial bal, because ang ato double is ano siya, like I've said earlier, na naka kuan siya, yaka decimal. Okay, and then pero pwede po na whole number ra siya, but pero bali for example 100 ang imong input, amo gawas gyapon siya 100.00 or nga na siya. And then here sa bank account, we are just creating an object we call a class name bank account, and then account is equal to new bank account, which accept a parameter account number of initial balance. So we are just creating here an object para kuan kita, no, para mara natin ini siya na kuan na code. Okay, and then we have here int choice. Kaning sa int choice is we are just using it na para nga ni sa atong switch statement. Okay, int choice ang atong gigamit because ang atong switch statement is consists of whole number, which is 1, 2, and 3, and so on. Okay, and then we use here a do while loop. So ang do while loop is iyan na ay i-run before siya mo kuan sa condition. So mas dayaw ini siya sa mga ingani na situation like kaning menu, no, na while dili niya inapislit ang 4, dili siya mo exit. Okay, and then kanira siya mura display ra na siya. Ang number 1 nato is deposit, number 2 nato is withdraw,
3 check our balance or current balance, and then 4 exit, no? And then choose an option. Choice is equals to SC. Okay? Mao na siyang atong in choice, diba kay na wala nato gi butangan ng value. Now here butangan na nato siya. So choice is equal to SC dot next int. No, kung there's a switch statement nato, we have here a case 1. No, kung ang ato choice daw is equal to 1, mao na niya execute kanina sa case 1 o case statement na 1. Okay, enter deposit number, di ba? Sa 1 nato dire is deposit man. So here kinahanglan mo deposit jud ang users ang amount. Ana siya, and then i-store sa double deposit amount is equal to SC dot next double. So next double ang gagamit because double man ang iyang data type. And then account dot deposit, iya tong gitawag na ato iyang gitawag tong atong method kaina na deposit, di ba? Deposit account. And then account dot deposit. So your object, which is katong kaina itong bank account ito siya guys, ang object kani, wait lang, ibalik ko lang, kani siya account, and then dot daw deposit, kaning deposit man siya method nato, and then amount, and then break na dayon. So para mo break na dayon ng atong kuan at the end of the kibali after niya ini ma-execute, i-break na dayon niya para di na siya mo proceed nga sa case 2 or anything. And then sa case 2 pa pala. So sa case 2, di ba, as you can see here sa atong choices is we have withdraw. So inis siya na case 2 is just a withdrawal, no, or withdrawing. So we have here is system.out.print, enter a withdraw amount, no, kumpila tong amount na gusto i-withdraw sa users, and then we store the value sa atong double withdraw amount. Then ang iyang kuan is SC. Kaning SC guys, gani gay gikuha ito guys kay nang ani sa scanner SC. So kinahanglan kung unay iyong unay variable dire ani guys, or ang iyong pangan dire dapat mo match pud siya dire sa atong dire sa SC kanang mga SC guys. Okay, else it will runs an error. So kanto siya guys, gi-store nato siya, and then we created an object na withdraw, and then we call the method na withdraw katong kaina, and then break para mo di na siya mo proceed into ato sa atong sa mosunod sa iya sa case 3. Okay, then ngani sa case 3 daw ang current balance nato, since ang case 3 nato is check our balance, so here iyarang i-print out ang current balance plus account.get balance. Amo to itong kaina na get balance. Iyara ito i-display. And then we should write a break, no? Like nga to sa case 1 o case 2, gibutangan po natin na break para di siya maprosedure. Automatically, mo break na dahil siya. And then case 4 is system.out.print. Kung ang ato kuno kuan gi-input here, di ba, mabutang dire is exit 4. Ang iyang ikuan ini is thank you for using our bank system, and then break. Okay, default system out that print line invalid. Kibali kung ang iya input is dili siya di ba, ang ato choices kinahanglan int siya guys na number ibalik siya kinahanglan number. So if ang user is mag-input ng invalid, like for example kanang mga characters or strings, ang iya execute kaning default nato na statement kaning system.out.print line invalid option, please try again. So i-try na ganyan siya, i-try yaon until na kani siya guys. We have here a while choice, di ba, kay na gido na niya or gihimo na niya initanan, amo pa siya mag-while. While ang ato choice daw is dili siya equal to 4, magpadayon siya, like for example we have 3. After nga ng 3 is mapadayon na sab siya kung gusto pa nato. Yan mo balik na sab siya diri kung dili siya, kung ang ato choices is dili siya 4. Like for example we have na yato 1. After nato ani diri mo balik na pud kita nga ni asad
taas. Okay, nagets? Mao na siyang concept ng do while, no? While ang ato choices daw is not equal to 4, kani case 4, dili mo end ang ato loop. But if our choices is equal to 4, meaning to say ang ato kan is mo kan na siya, mo false, mo true na. So meaning to say execute na siya, mo break na dayon siya, dili na niya ito, di na siya mo loop. Okay, mo end na dayon ng ato looping, and then sc.close. So nga na siya guys ang atong bank account system. Okay, so para mas masabdan nato, let's go sa atong code. So this is now our bank account simulation code, no? So dili na ako siya i-discuss sa inyo because I'm done discussing sa akong previous na kuan. Now we are going to execute this program. So let's try to run. Now ang account number nato, like for example, what if mag-enter tag mga letter, okay? Mo accept gyapon siya guys because of this okay, because nga ni sa atong get balance, okay, to our get balance sa get account number is naka-string siya. Either na mo enter tag number or string or katong mga letters or characters, iya gihapon to i-store because we use string. But dili niya ito consider as number. I-consider niya kaya for example 6, ang imong input na 687, dili niya ito i-consider as a number. I-consider niya ito as a string. Okay, that's why if we input here a string, i-accept gyapon niya. Okay, like for example, Reniel 123. Okay, 123. Accept gyapon niya. And then enter initial balance. So unsay gusto nato na initial balance ato, diba 1,000 na lang para. And then after nato ibutang nga na initial balance, if we are going to check our balance here, number 3, so we have here a current balance 1,000. Okay, and then after that, like for example, gusto nato mag-deposit ta ng 100. Okay, 100. And then as you can see here, deposited 100, and then our new balance right now is 1,100 na ato balance. Our current balance is 1,100. That's why if we check our balance again, ano na siya? Current balance is 1,100. Okay? Nagets? And then kung ang option nato, like for example, mag-deposit na punta. Now ang ato i-deposit is negative na siya na number. Okay, negative 100. So as you can see here, it will run an error. No, cannot deposit negative or zero amount. No, so i-accept lagid niya ang kaning deposit nato na method is accept lang niya itong mga positive numbers. Kapag negative na siya is dili na niya ito i-accept. Mao na to siyang ira niya nga ni cannot deposit negative or zero amount. And then next, diri sa withdraw. Now we choose a withdraw, then enter a withdrawal amount. Now gusto nato mo withdraw 50. Okay, now here as you can see, withdrawn 50. Ang amount nato nag-withdraw is 50, and then our new balance, di ba kaya na is 1,100. Ga-withdraw kita ng 50 is ang nabili na lang is 1,050. So that is the concept of withdrawal, no? Iyang i-minus ang balance sa imong amount na gusto i-withdraw. Okay, na-gets? And then may padayon na siya. And then what if ang ato i-withdraw is negative siya? Okay, negative 50. No, as you can see, it will run an error. Withdrawal amount must be positive. Kinahanglan na ato i-withdraw is positive siya, dili siya dapat negative or less than sa 0. So kinahanglan positive jud siya. Same sa if we are going to, and for example, ang ato balance karon is 1,050, di ba? Tama. Yeah. But we have here 1,050 na balance. Now if we are going to withdraw kanang greater than pa sa atong balance, like for example 2,000, so it will
may mo kuan nga ni na message na insufficient balance because ang ato gi-withdraw is dili siya dako ang atong gi-withdraw sa atong balance, meaning to say dili siya kuan mo gawas ini na message na or warning na insufficient balance. Kinahanglan ang imong i-withdraw is dili siya greater than sa atong balance or else kaning i-run. Okay, nagets ang concept. So we should input kung mag-withdraw kita, kinahanglan ang ato input is dili siya negative o dili siya mula pa sa atong balance na 1,050. So ingala ang concept niya. And then here, so kani sa ato sa ako ingon kay na sa akong slides na sa exit, no, while ang atong condition or ang atong choices is dili siya mo kuan sa 4 is dili siya mo exit, tama, or di siya mo dili mo finish ang atong program, no. So like for example, di ba, kay na for example mag deposit na pud ko ani, okay, 20, di ba, after na ako iyon siya gi-deposit, nagkuan na sad siya ng bag-o na kuan nagkuan na siya ng another diri menu or choices diri That's because ang ato exit ang ato episode is dili pa man siya equal to 4. Mao na siyang sa ato do while loop kay na. No, while ang ato ko no choice is dili siya 4, i-run gyapon niya ini. But if ang atong kuan ang atong choices is 4 or choice nato is 4, automatically i-end na niya tong loop. Okay, let's for example here magbutang ako ng 4. So as you can see here, may nakabutang pa nga, thank you for using our bank system, and then program finish na dayon. Wala na inilugwa na ini ng mga choices. Ini to say ato nagi end ang atong program. So maon ni siya diri guys sa while loop sa line 99 kani. While ang choices daw nato is not equal to 4, iya ito iparan. But kung equal lang siya sa 4, automatically false ng atong condition, meaning to say dili na ito i-execute ang atong while loops. So ingato ra ang concept sa bank system simulation, and I hope na nainyo na sabtan, and God bless.